Perus Kyarugonza aha niho ayihiriire akahiga abeegi ngu baaba nibenda obusinguzi bekwate ebi abashomesa baabo n'abazaire barikubahabura. Parents are very special. These parents are very they are brain makers. They are brain makers. They are very special because they are teaching us and they are touching our lives forever. Thank you very much. Omu kusiima Rwebembera omu muringo gw'omutaano, aba bakombeka oburaaro bw'abeegi b'aboojo kandi eki omu kukiiguraho bacwiremu okukyeterera eiziina rye. Ebyombeko ebya classes tibirikumara, nosanga buri class erimu abaana kikumi na ahabw'abaana kuba baingi muno. Siniya y'okubanza eine abaana bina 87 bari omu bitebe bitaano, nosanga class ezimwe zirimu abaana kikumi. Siniya eyakabiri eine abaana eine class ina barimu abaana bisatu n'abandi. Very much for the land you bought for us. I am now repeating what the head teacher read. Thank you very much for constructing all those old classrooms. You would be clapping, you people. I don't know why you forget. Thank you very much for finding teachers, lawyers, surveyors, anybody you came across who could teach. Thank you very much for finding them all and they taught our children and we have now a lot of human resource. Thank you very much. Patrick Rwebembera obaire nasiimwa niwe abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu. Eisomero tikyanguhire baitu kinu kikaletwaho kukwataniza muno n'abantu aba muringo gutali gumu, abazaire, political leaders, colleague head teachers n'abandi nk'abo kurora ngu twatandika isomero. Omugyenyi mukuru ahendeire n'okureeba emwe aha myoga ei abeegi barikukora aha ishomero eri kandi yaabahiga okwongyeramu amaani. Kandi n'erindi rikyaloho, kandi kurora ngu ndikwasire kurungi hatagira omuntu weena yaija kurizanisa nkaritamu projects, projects nka kubyara emiti, natamu faamu y'ente, natamu enanasi, nari fencing off rundi narizitirira kurungi kandi hati ebyombeko n'ebindi byona bigenzire in that very area. Gashakwa Daniel Bingana.